Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 17 baris yang ketujuh dari bawah lah. Yang ketiga kah? Nah, ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Ketiga, menahani diri daripada menyengaja muntah. Nah, ini sambungan daripada syarat puasa itu ada 7 syarat. Orang tuh puasa syaratnya 7. Yang pertama, niat dengan hati. Sudah. Yang kedua, menahani diri daripada jima. 2. Nah, malam ini yang ketiga dari 7 syarat puasa. Yang ketiga, menahani diri daripada menyengaja muntah. Jadi muntah dengan sengaja itu termasuk membatalkan puasa. Jadi setiap yang membatalkan itu ditahan. Nah, dinta. Cuma ingatakan menyengaja muntah. Menyengaja muntah tuh kayak apa guru? Di apa ngarannya? Dikorek-korek, dikucik-kucik. Nah, dintana butuh rakungan. Muntah. Nah, itu ditahan itu tuh kada boleh tuh batalnya. Maka batallah puasanya dengan dia muntah dengan sengaja. Lagi tahu akan haramnya. Kalau kita menyangka puasa itu pembatalnya sesuatu itu nang masuk ke dalam awak aja, ternyata ada pembatal puasa nang keluar pada awak. Cuma keluar pada awak itu muntah. Kalau bakami kada apa lah, bakami bahira kada apa gitu tak, baludah kada apa juga tak. Kada batal puasa tah. Adapun muntah itu membatalkan puasa. Lucu juga pang lah orang sengaja muntah itu. Cuma ada cerita di dalam riwayat hadis ketika ada 2 orang perempuan menguyai orang, menyambati orang, menggibah orang. Nah, dinta. Lalu entah itu puasa sunat barangkali lah. Lalu Nabi kita menyuruh akan kedua itu perempuan memuntahkan apa nang diisi parut. Ternyata yang keluar nang dimuntahkannya ternyata adalah daging busuk. Daging busuk. Itulah mukjizatnya Nabi kita Muhammad. Oleh karena itu kan menggibah orang, menguyai orang itu sama hukumnya memakan bangkai desana. Nang lucunya itu disuruh Nabi muntah, ternyata yang muntah tuh daging. Dagingnya busuk, berbau kajar orang. Nah, jadi apakah itu majazi, apakah itu hakiki, wallahu ta'ala a'lam. Cuma sama itu ada riwayat. Nah, jadi orang puasa jangan menguyai orang. Kada puasa aja kada boleh, apalagi puasa memakan bangkai desana. Kan orang puasa jangan makan. Sekalipun memakannya itu kayaknya maknawi bukan hissi. Menggugurkan pahala puasa, kadang menggugurkan ibadah puasanya. Ibadah puasanya sahih. Orang tuh na puasa nguyai orang, ibadahnya sahih.
cuma pahalanya kehilang. Sama itu tah muhabitat namanya, bukan mubtilat. Nah, ini kalau yang muntah sengaja ini pembatal puasa. Nah, kita lihat sambungannya. Serta dengan ikhtiar inya. Ikhtiar itu berarti pilihan inya, kehendak inya, sanghaja inya. Nah, karena ada di bawah. Berarti punya darurat kada sanghaja, berarti kada batal. Dan jika tiada kembali suatu daripada muntahnya itu ke dalam perutnya sekalipun, muntahnya sekalipun kada tabulik ke parut tetap batal, apalagi tabulik kan itu tah. Nah, jadi keluar muntahnya itu nah sengaja batal. Tetapi tiada batal puasa menyengaja muntah, cuma sebab lupa. Orang itu sengaja maulah muntah, cuma inya lupa akan dirinya di dalam puasa. Nah, itu teh. Apakah jadi dimuntahkan tuh lah? Itu ada ulun dengar orang apa diet kan ngarannya teh. Jadi kan ngaran makan itu nyamannya ingin butuh rakungan. Nyamannya kan ingin sini aja nah, ingin butuh rakungan. Sudah merasani nyaman dimuntahkannya. Oh, dimuntahkannya. Itu supaya apa? Supaya inya jangan belamak awak. Nah, jadi lucu juga tuh, menyakiti diri juga lah. Itu tuh hendak kurus nih. Diet kejar orang. Nah, itu muntah. Cuma ulun melihat di dalam kesehatan, ini anu kada bepandir puasa lah. Ternyata muntah itu termasuk di antara terapi kesehatan. Oleh karena itu ada kalau gurah. Gurah tuh diminum ada. Gurah itu yang masuk ke dalam hidung ada, itu gurulah. Nah, orang begurah. Jadi tuntung minum banyu nang apakah entah dibacakan kah atau ada spesial banyunya kah entah liwat hidung atau liwat muntung dimuntahkan keluar nang lindir-lindir macam-macam di parut. Nah, berarti muntah itu ada di antara terapi kesehatan. Cuma munya kita puasa jangan dimuntahkan sengaja. Bukan masalah terapi kesehatan, betul. Betul puasa. Nah, ditutup betul puasa tak. Ada gurah tak? Coba pian rasa-rasa lah kayak orang musafir tuh nah, muntahnya imbah tak muntah tuh talapang tenyaman parutnya tenyaman. Pinter tak? Parut nyaman cuma orangnya liut. Pinter tak biasanya tak punya mau muntah tuh rajin tak. Nah, minum banyu panas tenyaman tak. Nah, biasanya. Nah, kemudian ulang sambungannya nah. Jadi alhasil munya ada orang muntah sengaja cuma inya kada tahu atau inya lupa, itu kada batal. Mengatakan kada tahu lawan lupa. Kalau lupa nisyan itu kada taksir anu kada sengaja ngarannya, atau inya sengaja juga muntah. Nggih sengaja juga muntah cuma inya kada ingat pada puasa. Nah, itu tak. Jadi kada anu juga tuh kada apa juga tak kada dibatal gitu nah. Akan dia di dalam puasa atau dikarasi oleh muntah dengan tiada ikhtiarnya. Nah, itu kada batal juga. Anu dasar orang itu entah penyakit asam lambung lah. Orang yang penyakit asam lambung, orang yang penyakit mah, apalagi mahnya agak berat, itu terkadang karena kipas angin mungkin, karena AC itu terlalu terlalu kuat tuh jer orang beri rasa menjeluju, muntah. Oleh karena itu orang nang asam lambung munya kawa besikat gigi itu jangan
imbah imsak. Sebelum imsak tuh nah bersikat gigi. Ciri-ciri orang asam lambung biasanya pagi-pagi itulah mau bersikat gigi, rancak menjelujuk hendak muntah. Nah tuh ciri asam lambung. Jadi tenahan tuh menjelujuk ngarannya waktu bersikat gigi itu. Nah tuh tuh asam lambung tuh mahir lambat makan. Nah itu tuh sama itu tuh bujur pandir ulun tak. Orang asam lambung tuh jen mau nyata salah pemakan tak, entah nang kelimpatan masam kah, kelimpatan nang apa kah, bisa muntah, bisa muntah tak. Nah jadi itu ngarannya digagahi ngarannya, tuh kada batal gitu tak, kada batal kah puasa ulun jar, ulun muntah, cuma jurang kan sengaja kah, enggak, kada sengaja, oh kada bapak, cinta. Dulu ada lalakian puasa disuruh bini. Si lalakian ini orang tuh kada pernah puasa. Lalu disuruh bini puasa. Ihai puasa. Rupanya pas jam 2-an atau setengah 3 nang laki ini kada tahan lagi. Nya kada mahir. Munya mahir kekanakan gitu tahan aja puasa. Orang kada mahir. Sekalinya bini turun pada rumah entah ka warung betul tukar macangan pembukaan nih, sekalinya nang laki mengohop mie 3 bungkus. Kada gegempangan 3 bungkus langsung Adinto imbah makan mie capat-capat kena bini datang itu nah makan mie talah 3 bungkus, basuh mangkoknya dilap lawan kain supaya jangan basah. Nah dinto plastiknya dibuang kemana kamu buang supaya bini kada tahu. Tuntung makan mie kanyang. Itu tuh kada lawas datang bini. Nang laki ini pura-pura puasa dan pura-pura lapar dan pura-pura lumpi dengarnya. Nah dinto nang apa lapar lumpinya sambil meragap tajau. Tajau tuh wadah banyu. Kan dingin, kalau tuh dingin hanya tengah hari itu bahari itu tajau itu kan dari batu. Nah dinton kendi jadi beragap ujar nang bini umay abahnya leh sabar abahnya lah mudahan kita surga amin ya. Orangnya ngukmi sudah 3 bungkus. Rupanya rahatan maragap tajau itu rupanya parut tuh ula-ula. Ya kan, mau berputar-putar parut apa takajut langsung 3 bungkus sekalinya muntah mie di higa tajau. Muntah mie takajut bini ujar nang bini hadang dulu abahnya malam tadi kita rasa kada ada sahur mie atau muntah mie ha ai pian ngup mie kah apa tang muntah mie ujar nang laki itulah kekuasaan Tuhan ya. Kekuasaan Tuhan apa seorang menguhop. Nah berarti itu muntahnya kada haja. Pertanyaan ulun batal kada puasanya. Berpikir dulu. Ini orang ala biung ini nih. Tenang kan muntahnya kan kada sengaja gitu teh. Muntah yang dihiga tajau tadi. Nah pertanyaan ulun nang laki tadi nang muntah kada sengaja batal kada puasanya. Batal. Guru kada sengaja. Nguhup mie-nya tuh nang sengaja kada muntahnya bang. Nah itu paham ya li. Makan mie-nya tuh sengaja batal banget itu kalau muntahnya udah kisah lagi. Nah dinta. Jadi sama itu bisa muntah gitu telah muntah tak. Ada orang tuh musafir puasa nih musafir kan apalagi orang kena mudik. Nah ulun pasan nang hadir di sini nah munyapian pulang kampung ya kala kita tak pulang kampung. Nggih, orang hulu sungai nih, orang manakah ya kala 3 hari lagi Idul Fitri, 2 hari lagi Idul Fitri. Pian pintar-pintar buli kampung itu. Nang nyaman buli kampung itu imbah makan sahur.
Ya Allah. Jadi kaina sembahyang subuh di mana? Di lorong. Jadi kena sampai ke hulu sungai itu paling jam 8, jam 9 gitu. Nah, jangan musafir jam 11, jam 12, jam 2. Pintu ya nang di tengah lorong cocok pintol tuh. Singgah di masjid. Mandi itu kada boleh. Itu pun ulun lihat di dalam kitab, musafir yang rohsah berbuka itu musafirnya qablal fajar. Kalau pian musafir ba'dal fajar sudah adzan ajan subuh itu kada boleh berbuka, haram berbuka kecuali musafirnya malapahakan muuyuhakan kita. Selama kada lapah kada uyuh dak boleh berbuka. Buka di dalam kitab tuh. Ini banyak orang kada paham, aku aja musafir. Jadi kada puasa aku jar. Jurang kan jam berapa musafirnya? Jam 5 sore jar. Nah, makinnya jam 5 sore. Sejam lagi pulang. Nah, itu kada bakal sama sekali makinnya. Nah, jadi musafir nang boleh berbuka itu syaratnya qablal fajar, sebelum ajan subuh. Munyapian jaga taksi pukul 8, pukul 9 tulak ke hulu sungai mudik ipian, oh udah nih musafir rohsah boleh kada puasa. Oh kada boleh. Syarat musafirnya harus qablal fajar. Nah kecuali pian mun kada berbuka macangan gering masuk rumah sakit. Nah silahkan tuh lain lagi ngarannya. Tuh musafirnya nang mauyuhakan saurang. Selama kada lapah kada uyuh, apalagi nang bemobil, mobilnya beesi lah pulang. Itu kada boleh kada puasa. Nah dinta hidup kada mau kada beilmu, sangkaan saku boleh kada tahu haram. Sangkaan rohsah saku kada puasa, kada tahu wajib. Kenapa gerang musafir ka hulu sungainya, mudiknya imbah orang ajan subuh pukul 7, pukul 8 siang jaga motor kol. Wajib puasa gitu tak. Nah, sama itu. Nah, jadi sekali lagi yang mana-mana mudik, musafir nang pemaukan kada penahanan, pemabuk kejer. Lain mabuk tilir itu lain. Pemuntah. Belum lagi naik motor taksi, hanya mencium bennya. Ujar, menjuluju sudah. Ada lagi nang lucu, hanya duduk di motor ada kantongan plastik aja. Belum lagi berjalan, nya model kayak Sogisti itu sekolah. Sogisti tak. Nah, nya dasar kayak itu tak. Nah, dia kata, nya dasar pemabuk, pemauk. Inta biar nang minum kicap. Biar nang bejarat kangkong. Orang kampung beri bejarat kangkong, napakah kangkong itu dijarat ditimbai ke motor supaya jangan jar mabuk. Nah, jadi kangkong itu dibuat ke motor. Artinya kangkong itu punya tulak, nya kada mabuk si kangkong. Ampun kangkong mabuk aja tetap. Nah, itu orang beri macam-macam tak, tapak ulan aja bang itu tak. Nah, jadi itu aja dah musafirnya tuh nang nyaman imbah makan sahur atau imbah asar sekali karena berbuka maghrib di lorong. Jadi datang ke hulu sungai itu entah itu jam 7 ke jam 8 ke ya Allah nang malam nah punya musafir tuh pintar-pintar lah nang kayak apa kira-kira jangan mauyuhakan puasa atau maulah kita muntah. Ini naik motor kol, naik taksi. Sekalinya ada orang itu hendak ke banjir belebuh. Periksa, check up kah ngarannya tak. Cuma kotoran itu diandak di dalam wadah balsam. Wadah balsam tuh nah. Nang lucunya itu pulang inggih kada dikantongi, dikayai. Nah, dikayai. Kalau konang hilang tercicer dikayai sepanjang jalan. Rupanya di motor itu ada orang sakit kepala, pusing. Dirawa orang anu jar minta balsam ikam jar. Jadi ujar nang mangayai nang wadah balsam tuh ampun maaf, aku kada memberi supan bepada tahi isinya. Supan dak aku kada memberi nyata kada memberi lain balsam wadahnya aja rupanya taguring di jalan. Nah
Rupanya nang kurang tata tayamnya tuh sakit kepala bedar sudah. Ma itihi guring tuh ambilnya bagaimana? Imba diambilnya, dibukanya, dikasainya di hidung. Nah, ditenang, itu apa ada sampai ke supir muntah. Tahi tak hidung. Itu tuh jakannya puasa tuh insya Allah kada betal tuh muntahnya kada sengaja. Lain menghop 3 bungkus itu betal. Kada muntahnya apa menghopnya nang betal. Gitu tuh. Itu di mana kau lihat kisah tuh tahu jualan. Ada bari guru berkisah tak. Kada sengaja ngarannya lah, kada kawai lah. macam-macam. Jadi sekali lagi nang bersikat gigi, nang asam lambungnya agak parah, usahakan bersikat gigi imbah makan sahur sebelum imsak. Seandainya muntah kan kada jadi masalah sama itu. Itu diperhatikan tah. Nah, dinta sekalipun muntah itu ada terapi lah, ada terapi. Ulun pernah makan di warung, kadusa gen mencari warungnya, ulun aja nang tahu. Ya, jadi makan di warung. Asar curiga juga bang, asar curiga itu jar sudah habis ayamnya, sudah habis anunya, itiknya sudah habis. Cuma ada lagi beberapa buting. Inta ngarepar lapar tuh, iya. Datang dari jauh nih, singgah di lorong. Rasa curiga nih apa? Waktu makan dihidangakan orang itu nang itik nang disanga itu dihurungi lalat nang halus tuh di tangan. Adapun karah bini saurang kada apa-apa, aman ya. Apa jer ulun nih makan ngaran bacacap nang di pades tuh kada berasa cuma rasa kurang nyaman di muntung tuh ada. Sudah nang saparuh habis ding rasani pang dirasani sakalinya itiknya buruk. Astagfirullahaladzim, itiknya buruk. Cucu kayak nang ulun kada paham biranga sudah datang aturannya jangan dimakan. Ini buruk. Biranga sudah jadi ansar aja orang. Behaber inya sedangkan nang ayam saano bini ulun dak detang biranga yang ini didetangi di hurungnya bang. Ulun ini curiga ulun kibar itu datang pulang nah. Oh sekalinya buruk rupanya lawas kada payu kayaknya. Lawas kada payu dinto. Apa ada pian ulun bulik pada warung tuh habis muntah bang. Hah, ada gampangan cuma dipikir-pikir bagus aja bang muntah keingatan nang buruk tadi. Itu jakannya puasa tuh tatapai betal kan makan tadi. Ala bio pulang itu teh ayo ngaran orang ala bio. Kemudian yang keempat dari 7. Yang keempat menahani diri daripada menahani diri daripada memasukkan kah sesuatu benda jikalau sedikit daripada makanan sekalipun. Nah, sekalipun sedikit. Ya Allah. Jadi hati-hati pian kalau emang kesulitan daging, orang kesulitan duit. Seorang kesulitan daging, kesulitan ayam atau nang gigi beluang, ada buku nasi tak aja. Lalu disungkil oleh si ilat. Ilat ini bisa banget menyungkil-nyungkil. Tak keluar inya. Nah, kita puasa taguk kada kanyang juga jer. Betal. Wajib dikeluarkan tuh. Itu jangan sembahyang tuh puasa betal, sembahyang betal. Double 2 betal menyerahkan sembahyang. Nah, Nah, jadi oleh karena itu memasukkan benda sekalipun sedikit ke dalam rongga badan nggih hukumnya batal. Kalau di sini contohnya seperti sebiji langa. Langa kah bajannya tak? Langa napa hajan? Oh,
ada yang putih-putih nang di onde-onde. Apa onde-onde kah? Nang wadai yang biji minyak, ha? Biji minyak wijen di onde-onde. Undi-undi itu lekatan nggak? Isinya bubur kacang. Ya kalau isinya bubur kacang. Inggih. Nah ada kalau yang tahi lalatnya tuh nang tahi lalatnya nang putih-putih itu. Nah itu ngaruhnya apa tadi, langa kalau bacanya? Langa. Jadi langa tuh dabitnya biji minyak wijen. Nah bisa kapian mencatat tak? Ini bahasa Melayu orang Beheri nih. Dintu Mufti Jamaluddin. Nah itu tuh muntahnya sekalipun nang halus nang itu tak ditaguknya dimuntung batal puasa. Kanyang kada batal iya. Gitu tak. Kayak itu bang, punya jangan memasukkan benda bang ke dalam rongga nih. Atau sabiji batu. Ada orang makan batu. Batu sekalipun kada makanan lah, masukakannya batu. Nah, gitu tak. Batu kaparot. Batu ini gula batu usahalah. Kalau gula batu makanan. Batu gula batu kopi ko tuh. Ditaguknya atau dikucupnya. Dinta. Ada kak bahari kekanakan sambil ngucap gula batu. Sangkanya kada betal sangkanya kada tahu betal gitu tak. Puasanya betal juga. Atau barang sebagainya. Nggih selain nang tadi nah, nang dua tuh. Atau ubat jar, atau ubat. Nah pembacanya tak? Kepada rongga yang terbuka, yaitu seperti batin, seperti batin atau batin hidung atau apa itu tuh bacaannya tak? Atau lubang, atau lubang susu perempuan. Pentil susu bebinian itu mun kada salah inyak mirip nang kayak batang tanding. Tahu juga ke batang tanding. Model berongga-rongga belubang-lubang. Nah kayak mikrofon nih, nah ini mikrofon ini ganal. Nih ada yang lubang-lubang model kayak tapisan teh. Nah model ngalihai. Kita digambar kada kok menggambar juga. Diungkai ngalih juga. Rupanya tuh beluang tuh lah. Munyak kada beluang kada keluar baju susu. Ya kalau rupanya dimasukkan ke dalam rongga nang dua buting nang keluar banyu susu tuh nah sesuatu betal tuh lubang susu ngarannya perempuan. Atau barang sebagainya itu nah termasuk lubang burit. Ada kalau orang ngalih bahira, orang tuh ngalih bahira lalu dimasukkan apa? Nah pengarannya dukulak, mikrofon ada mungkin. Apa ngarannya yang itu nah yang dipicik gitu nah. Dikolak. Apanya ubat lah. Ubat dimasukkan ke dalam burit. Nah batal puasa buntung. Batal puasa. Maka lalu sampai ke batin lalu sampai ke batinnya. Maka batallah puasanya dengan dia. Lalu ada nang betakun. Ya kak guru, kayak apa hukum besuntik? Mariap dingin puasa, kan nyaman awak nah mariap dingin. Lalu bawa besuntik. Nah besuntik ada apa buntongnya? Besuntik itu kan di pipi burit. Besuntik, ingatkan besuntik itu di pipi burit. Jadi boleh aja maungkai pipi burit sekadar maandak jerum, jangan diungkai ke diduhanya. Dan mengungkainya pun kita mulai atas ke bawah, jangan mulai bawah diungkai sunyaan.
Iya, kalau kok salah jarumnya. Nah, jadi kada apa-apa toh. Jadi sekali lagi besuntik di bulan Ramadan awak gering, meriap dingin, lalu besuntik kada batal puasa. Kada batal karena di pipi burit. Guru impus pang impus. Itu jumhur ulama berpendapat kalau impus itu hukumnya batal. Karena inya maulah rungga, karena jarum impus tuh ganal. Lawan yang masuk impus itu kan sari apa? Sari makanan. Jadi jumhur ulama besuntik bebida dengan impus. Kalau impus batal, kalau besuntik tidak batal. Kalau bebinian suntik KB ya Allah pukul 5 sore karena bidan imbah asar buka sudah. Hendak imbah maghrib berbuka. Lalu suntik KB tidak batal bebinian suntik kalau impus batal. Bah, jakanya impus kada batal lah. Orang hulu sungai itu sambil di pehumaan impus aja dibawa sambil merumput kena alih impus. Kada betal bang, karena mau nyerasa haus diputar di daerah si, bah muha banget itu tuh, hanya nyamanan. Jadi impus batal. Guru beurut, kan minyaknya tuh merasap kalau hendak batal juga. Guru orang penyakit asma, ada kalau nang disamprot ke mana? Kamontong. Pinta punya hidung aja mencium kada apa-apa nang kamuntong. Oh ternyata kamuntong pun kada apa-apa, yang penting jangan ada rasa ainnya nang jangan ada. Udah kayak orang bakumur-kumur aja ya kalau ada apa nang kayak orang merasani itu merasani makanan apa ngaliman apa membukakan orang berbuka puasa itu. Cuma biasanya rajin bebinian tuh banyak aja rajin. Siapa di sini kada puasa? Ayo rasanya akan gangan kita. Kehambaran kah kemasinan kah? Dirasani yang kada puasa. Masin. Tambahi banyak. Hambar. Tambahi uyah. Masin. Tambahi pulang banyak. Iya nang sapanci itu banyu aja. Gangannya dedek. Ada bakal sama sekali itu tuh jadi dapur. Nah, setelah jadi ingin kada apa-apa, yang penting jangan ditaguk. Jadi ditaguk betul tadi. Nah, jadi orang nang asma tadi nang menyasak napas tadi nang pakai disamprot itu obatnya itu kada apa-apa juga. Nah, kemudian bolang sambungannya nih. Dan tiada batal puasa sebab kah? Sebab sampai suatu kepada batin seperti sampai bau yang dicium ke dalam otak, sampai ke otak sampai ke otak kada apa-apa itu baunya aja gitu. Nah pengaruhnya orang nang selismaan tuh aja apa? Inhaler. Nah dintah kada apa-apa itu itu bau aja ngarannya. Dan sampai rasa yang dirasai ke hulkum kada apa juga ya kan. Tetapi batal puasa dengan mengisap rokok. Nah kalau berokok batal apa? Sekalipun asap. Kalau di kitab itu kan isap rokok itu jar syurbud duhan. Syurbud duhan itu artinya minum, syariba rabu. Kada depan makan rokok. Jadi isap rokok, isap itu hukum minum. Jadi batal. Apa banyak pen ulun meniring nih Allah ya Rabbi. Jabul rokok di siang Ramadan kayak gitu. Ya ada orang tua berkisah. Ulun guru anurai jujur aja puasa itu menahan makan lawan menahan minum. Yang paling berat nang ditahan minum. Ujar ulun percaya. Karena kan haus itu di tenggorokan. Sedangkan lapar itu di mana?
diparut. Tenggorokan lebih dekat dari muntung daripada parut ke mana? Ke muntung. Berarti orang puasa yang berdahulu terasa apa? Haus, hanyar, lapar. Oleh karena itu, orang yang puasa surganya surga rayyan, bukan surga syab'an. Syab'an tuh kanyang. Kalau rayyan tuh menghilangkan haus. Rawiya yarwa rayyan. Kalau rawa yarwi riwayatan. Karena ilmu itu seperti air. Ilmu itu seperti air. Riwayat itu kan ilmu, riwayat hadis Nabi Muhammad. Rawiya yarwa rayyan. Tarawiyah, membawa banyu ke Arafah, itu tarawiyah ngarannya. Nah di tarawiyah. Nah di haus. Yang cocok kita berbuka puasa tuh kayaknya nomor 1 banyu, kayaknya isniur, istindul, isatrop, ismarjan, istilir, isdegan, napa kata banyak banget tuh tuh. Apalagi hari panas, wih. Yang tarawih kalau cindul di hidung tuh itu. Ulun guru anurai ada lagi berat pada banyu. Nggih apa? Rokok. Oh, itulah. Jadi orang tuh punya candu bangilah. Orang sehari nang berapa bungkus sambung puting tuh noh. Wah kada gampangan keping pipine. Kamahiran. Beluang pipi keping kerja orang tuh nah. Biru bibir. Apa sehari berapa bungkus? Wah kada gampangan. Ulun guru taliur mon kada beruku. Itu tuh. Ulun guru jujur nah, kada beruku lawan kada beberes. Ulun pilih kada beberes asal beruku. Ada nang orang bocap sama itu mendengar bininya bungul aja nang bini. Situ beruku kita makan nang abang bujur juga makan rokok lah. Cuma ada nang berucap sama itu kada beberes lawan kada beruku aja hakun kada beberes asal beruku. Jadi rokok tuh candu bagi orang yang bisa berokok. Nah cuma guru ada lagi nang luar biasa menahan daripada rokok. Julun apa? Marokui jen. Nah, tenang nang 17 ke atas saja lah kakan-kakan ada pahamnya. Napa marokui itu? Nah sudah. Itulah barangkali yang kita tahan ketika kita puasa. Nah dijaga-jaga, jangan berokok. Ini siang hari mana kada puasa berokok pulang, berdosa tuh, berdosa benar. Itu berdosa benar. Sekalipun rokok tuh kada kanyang, tetap betal lah. Atau barang sebagainya. Apabila sampai kukus yang dihisapnya kepada batinnya. Guru yang itu pengguru yang orang menyolokot kah di pinggir jalan lalu kita lalu. Nah, itu kan bapak itu tak? Atau orang sore-sore sate tenang paman membakar sate. Asap jolo tak? Beasap. Nah tak cium asapnya tuh kayak apa kada betal juga. Pintu kena lalu pulang di situ. Saku salawi kali ada lalu nyaman biar. Itu makruh kada betal kada. Ada betal kada. Kalau beruku betal. Ingat kan? Itu macam-macam. Kemudian yang kelima dari 7, 5 lah, yaitu Islam pada tiap-tiap hari yang puasa ia di dalamnya, dan jika murtad tamat aja dan tiada batal puasa itukah, dan tiada batal puasa dengan memerlan air liur. Memerlan itu apa? Menelan, menagok. Rupanya di pelatar duduk, di pelatar itulah pinta menghadang-hadang berbuka puasa. Hendak di muka piring rasa tersiksa. Kalawasan duduk aja di pelatar.
Apalagi di kampung-kampung tuh nyaman banget duduk di palatar tuh, dingin inya. Apalagi orang lalu lalang kahulu kanderaan kahulu muha. Kela hilir kanderaan kahilir muha. Jangan nyebut tahlil banyak banget tuh ya. La ilaha illallah. Itu tadi kampung teh. Rupanya duduk di palatar sambil bersandar tuh rupanya sambil mengumpulkan liur. Nah, dikumpulkan kena gok tagok. Kena kumpulakan pulang begamat gok tagok kade betal. Cuma bungul di ulahan jangan betahlil gitu nah. Kade itu bujuran tuh kade betal bujur nah. Jadi dia kah? Nah, dan ketiadaan batal puasa dengan memerlan air liur yang semata-mata, cuma liurnya khalis. Jangan bercampur dahak. Berarti punya liur bercampur dahak, batok lalu meluncat dahak, guk taguk batal. Karena dahak tuh lain liur. Paham ya lah? Nah, hati-hati telah, hati-hati atau gigi berdarah. Gigi berdarah, darahnya tuh nah bukan liurnya. Jadi maunya berdarah gigi bokomor luwak, kena komor luwak sampai ampi habang. Ingat akan tak? Nah, apalagi semata-mata lagi suci. Suci itu jangan berdarah tadi. Jikalau dihimpunkan, sekalipun dihimpunakannya, dikumpulakannya, lalu diperlannya sekalipun, ditaguk tadi, ditaguknya itu kada batal. Asar liurnya khalis. Jangan dahak dan jangan bercampur darah. Mau nyanang dua macam dahak atau bercampur darah, kita taguk batal. Nah, ada juga ulama apabila keluar pada hat bibir nih nah. Hat bibir itu bukan liur lagi, itu hukum ludah. Hukum ludah. Jadi punya ada orang nang apa nih mengelir apa titikan liur itu nah. Sekalinya di apa ngarannya tak? Hah? Dihiut naikkan nih. Ditaguk batal karena itu bukan liur lagi, keluar pada hat montong nih ngarannya ludah bukan liur pulang, hukum hat luar montong. Jadi dinto hati-hati. Biasanya guring lah jeneng beliur atau lah itu tak. Nah, guring. Jadi jar orang guring taliur besah. Cuman ini pintar orang ala biu kada liur kada jar paloh jar. Sing nyataan liur dibadakannya paloh. Bepaluhan unda jar. Nah, kemudian pulang sambungannya yang kelima. Yang kelima kah? Yang kelima Islam pada tiap-tiap hari 24 jam selama puasa. Yang puasa ia di dalamnya, dan jika murtad ia pada hari itu, maka batallah puasanya. Berbeda dengan udu. Kalau orang itu berudu lalu murtad, imbah murtad sekalinya sariki kuitan, dimamai kuitan, ditagur kuitan, dinasihati guru, lalu inya bertaubat, lalu masuk Islam. Udunya ndak batal. Jadinya kau langsung sembahyang pakai udu tadi. Nah, adapun puasanya batal gara-gara riddah, gara-gara murtad. Hati-hati riddah. Di dalam kitab Sulamut Taufik itu asbabur riddah itu salah satu enggak? Di antaranya adalah kauliyun, dengan sebab pemuntungan. Jadi hati-hati muntung. Ya Allah, mahina akan syiarnya Allah, mahina akan Nabi, itu mahina akan syariat. Apa aja berhimat-himat sembahyang ya, meluasi lubang burit. Itu bisa kata-kata murtad itu tak. Hati-hati pemuntungan tak. Ya kan?
atau dengan perbuatan seperti menyembah selain Allah. Ya Allah. Nah, ini tata menyembah patung berhala itu ridah murtad gitu tata. Murtad itu tata. Dua sudah. Atau yang ketiga dengan etikat, dengan keyakinan. Nah, jadi nih dangarakeun ulun nang hadir penting banget kita belajar ilmu ahli sunnah wal jamaah. Kayak apa caranya? Pilih-pilih guru. Salah guru berarti salah ilmu. Salah ilmu apalagi tauhid, apalagi tasawuf, apalagi ketuhanan, itu berarti orang tuh salah akidah. Salah akidah khawatir ima-ima syubhat bid'ah, ima-ima kafir. Munya kafir berarti puasanya batal. Mudahan kita selamat dunia akhirat. Belajar kitab Sulamut Taufik. Di situ ada asbabur riddah. Nah, kemudian ingin situ aja. Yang keenam ingin situ sallallahu ala Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salihah, yang paling penting mudahan mati kita husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Kita mati halas, kadada berhubungan lawan hukuk Allah dengan hukuk Bani Adam. Al-Fatihah.